Nyob zoo na, koj hu cas? Ab tsi no? A La yom? Hmoob tsi? Hmoob Vaj yom, A La Vaj yom? Koj muaj tsawg xyoo os? 15 xyoo yom? Puas kawm ntawv lawm? Koj tus Facebook hais li cas? A La Vaj yom? Muaj A La Vaj muaj 15 xyoo yom? Nej mus dab tsi los? Nej daim movie hais cas no? Tsis tau paub yom? Koj yog A La Vaj yom? Koj tus Facebook yog A La Vaj thiab yom? Koj tus xov tooj ne? 020. Ua tsaug na. Ho koj ne, tus hauv nruab nrab ne? Nyob twj ywm tod. Los los lawm, los los tau mas. Hu cas no? Teeb yom? Nkauj Hmoob Lis yom? Koj tus Facebook ne? Hlub tiam no xwb yom? Nkauj Hmoob Lis. Koj muaj tsawg xyoo os? 16 xyoo yom? Koj tseem kawm ntawv los? Tsis kawm ntawv yom? Yog hais tias muaj neeg nyob kev deb lawv nyiam nej yom, lawv hu los nrog nej tham puas tau? Tau yom? Ho tus no ne, koj ne? Ntab. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Yaj yom, nkauj Hmoob Yaj na tus no. Koj muaj tsawg xyoo los? 15 xyoo yom? Koj puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm yom? Koj muaj 15 xyoo ho koj tsis kawm ntawv yom? Koj tus Facebook ne? Ntab Yaj no yom? Koj tus xov tooj hu ne? Tsis nco qab yom? Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj hluas nraug yom? Yog hais tias muaj cov neeg nyob kev deb lawv nyiam koj, lawv hu los nrog koj tham puas laib? Lawv tsis tau koj tus xov tooj, tiam sis lawv tau tus ua ntej ntawd tus ces yog lawv nyiam koj tiag ces lawv hu los rau tus ntawd mas nug koj yom. Nyaj es nug koj los tseem tau yom. Nej mus ua neem los yom? Koj ua neeg ej los? Zoo mas. Ua tsaug na. Nej sawv daws tsaug na. Hluas nkauj na cov no. Cov hluas nkauj nej lub zos no hu cas ne? Ti Xa na yom? Nyob xeev dab tsi? Xeev Luam Nab Tha yom? Ua tsaug na. Pais loj loj siab kawg na.